Aujourd'hui, l'histoire de la petite sirène. Abonne-toi pour plein d'autres contes magiques. Il était une fois, au fond d'un océan clair et profond, un royaume magique gouverné par le roi des mers. Il vivait dans un vaste palais de corail et de nacre avec ses filles, 6 belles sirènes. La plus jeune était la plus silencieuse et la plus douce. Elle avait de très longs cheveux châtains foncés et ondulés, des yeux gris profonds et une voix si claire qu'on disait qu'elle charmait même les poissons. Elle aimait écouter les histoires de la surface qu'on lui racontait chaque soir. Elle rêvait des humains, des villes illuminées, des forêts et surtout des cieux infinis où volaient les oiseaux. Souvent, elle restait des heures sur un rocher de corail, à regarder les bulles monter vers la surface et à imaginer les bateaux, les rires et la musique des hommes. Elle se demandait si les humains pouvaient être bons ou cruels et si leur cœur ressemblait à ceux des sirènes. Son grand-père lui disait toujours « Patience, petite. Quand tu auras 15 ans, tu pourras monter à la surface et voir tout ce que tu veux. » Le jour de ses 15 ans arriva enfin. Son cœur battait fort lorsqu'elle s'élança hors des vagues et découvrit pour la première fois le monde humain. Elle vit un grand navire illuminé fendant les vagues. Des lanternes brillaient, de la musique s'élevait et des gens dansaient et chantaient sur le pont. Au milieu des invités se trouvait un jeune prince, élégant, avec des cheveux bruns et un sourire franc. La petite sirène ne pouvait détacher son regard de lui. Mais soudain, le vent se leva et une terrible tempête éclata. Les vagues devinrent immenses, le tonnerre grondait, le navire fut brisé sur des rochers. Sans hésiter, la petite sirène plongea et nagea vers le prince, inconscient dans l'eau noire et déchaînée. Elle l'enveloppa de ses bras et le ramena vers le rivage. Quand l'aube se leva, elle le posa sur le sable encore humide. Ses cheveux châtains foncés, très longs et ondulés mouillés, collaient à son visage. Il gémit et ouvrit à peine les yeux. Mais la sirène s'enfuit, avant qu'il ne puisse la voir clairement, disparaissant derrière un rocher, le cœur battant fort. Bientôt, des jeunes filles du village arrivèrent et aidèrent le prince à se relever. La petite sirène rentra sous la mer, mais ne fut plus jamais la même. Elle pensait sans cesse au prince, à ses yeux, à son sourire. Elle rêvait de danser avec lui, de partager sa vie. Parfois, elle se glissait seule dans les forêts d'algues pour pleurer en silence, laissant ses larmes se mêler à l'eau salée. Elle parlait à ses sœurs, mais n'osait jamais tout avouer. Elle alla voir la sorcière des mers, vieille et tordue, vivant dans une grotte d'algues sombres. « Je sais pourquoi tu viens, » dit la sorcière. « Tu veux des jambes pour aller auprès des humains et de ton prince. Je peux t'aider, mais le prix est élevé. » La sirène hocha la tête sans trembler. La sorcière sourit. « En échange, je prendrai ta voix, ta belle voix claire. Et souviens-toi, si le prince ne t'aime pas et n'épouse pas ton âme, tu mourras et te changeras en écume sur les vagues. » La petite sirène accepta. Un breuvage amer la fit souffrir comme si des lames la coupaient. Mais lorsqu'elle se réveilla sur le rivage, elle avait des jambes. Elle se leva, tremblante, ses cheveux châtains foncés, très longs et ondulés ruisselant d'eau salée, et vit le prince qui venait vers elle. Il fut frappé par sa beauté étrange et la gentillesse silencieuse de son regard. Il l'emmena à son palais. Elle était muette mais douce et gracieuse. Ils passaient leur journée ensemble. Elle l'écoutait jouer de la musique. Elle apprenait à danser, même si chaque pas lui causait une douleur aiguë, comme des épines dans ses pieds. Le prince l'aimait beaucoup, mais comme une amie précieuse. Un jour, il annonça qu'il devait épouser une princesse d'un autre royaume pour la paix. La petite sirène sentit son cœur se briser. Le mariage fut célébré sur un grand navire. Elle sourit doucement, tout en ressentant 1000 douleurs et une tristesse infinie. À minuit, elle se tenait sur le pont, regardant la lune danser sur les vagues, sachant qu'elle allait mourir et se transformer en écume. Mais à ce moment,
Ses sœurs apparurent dans l'eau noire. Elles lui tendirent un petit poignard brillant. « Prends-le! Tue le prince avant l'aube, ainsi tu redeviendras sirène et tu vivras. » La petite sirène prit le poignard. Elle marcha vers la cabine du prince endormi. Elle le regarda dormir paisiblement, son cœur plein d'amour. Elle leva la lame, mais ses mains tremblaient. Finalement, elle laissa tomber le poignard dans la mer. Elle se pencha sur lui effleura les cheveux, puis sortit sur le pont. Elle se jeta dans la mer et sentit son corps se dissoudre en milliers de bulles. Mais son âme ne disparut pas. Au lieu de se changer en écume, elle sentit une étrange légèreté. Des êtres lumineux l'entouraient, souriant. « Tu as fait preuve d'un grand amour et de compassion, » disait-il. « Pour cela, tu pourras gagner une véritable âme immortelle. Et un jour, tu trouveras le bonheur. » Et ainsi, la petite sirène monta vers le ciel, portée par le vent et la lumière des étoiles. Merci de m'avoir écouté jusqu'au bout. Abonne-toi pour écouter encore plein d'autres histoires. Bonne nuit et fais de beaux rêves.